41 thon. Ha, nyan bak lôn nyan payah revisi nyang dewasa. Man keuneuk kala remaja le aju-aju. Meusé inoe meunoe, taeu-taeu bak beugal uroe nyoe. 13 thon. Nyan keu ura. Idrop hana tah na anak-anak. Padahai bèk geumeunai jih. Bahkan 15 thon uroe nyoe. Nyoe meunyoe aturan donya kan ka hanjeuet tadrop. Hana aturan huköm sapeue pih. Karena nyang kira di bawah umur. Peue bawah umur keudong peue, parang-parang ka itak gob. Geuyue bak lôn, nyoe ka gét tacok lagèe definisi agama. Jadi meunyoe 15 thon kategorikan di bawah umur, ipeugét kriminal lé aneuk manyak nyoe. Ka keuh teumasok kriminal di bawah umur. Watèe ka itak gob, jaroe putôh lé, oh, beugal. Beudôh pihak nyang meunangani, hai ureueng chik, naseuhat. Nyan keuh nyang huköm. Kiban cit taeu, meunyoe rot agama jih ka teumasok 15 thon, peue bawah umur lom. Nyan teutap jih huköman lagèe huköman ureueng dewasa. Atawa ureueng inong ka balek, peue kheun ka meuhi. Na ipeubuet peulanggaran. Hana lé bawah umur, saban mandum. Ya? Ya, gitu kan. Taeu pelaku begal nyan kan. Rata-rata ka aneuk miet. Jadi, dari kalangan ni nyang ka, ya, nyang ka masalah lheueh lom. Berarti nyang awak laén hana yo. Sampai bawah umur. Nah, ya. Jadi, kiban cit balek keu lôn peugah nyan. Lheueh nyan ka balek ureueng. Nyan barô wajéb lom geupuasa ureueng balek nyan beukamakai. Ureueng ka 30 thon umu, tapi hana kai geuh, hana wajéb cit. Karena kai kon seukeudar balek, beuberakal. Nyan. Mutiqin lahu, lheueh nyan sanggob bagi puasa seucara hisi dan seucara syar'i. Ureueng ka balek, lheueh nyan na kai, geukait lom barô wajéb puasa beusanggob. Baik fisik geuhnyan mampu untuk jalani puasa, dan meunan cit seucara atoran agama hana beuteuntangan, geuhnyan wajéb puasa. Nah, ka. Maka hana wajéb puasa di ateueh aneuk miet dan di ateueh ureueng tuha. Nah, karena geukait wajéb puasa beu aneuk miet, bukon beu ureueng balek. Teukeudi jih mantong aneuk miet, makna aneuk miet gét peugah bunoe. Hé gohlom teubiet, meulumpoe gohlom brat, umu gohlom trok, nyan mantong aneuk miet kira. Tapi meunyoe aneuk miet nyan ipuasa, peulatihan, puasa keudroe. Hah? Nyan ho iwoe pahala puasa aneuk manyak nyan. Keu ayah. Kongsi ngon ma ibu. Ya, ya, hai ma biji. Ya, ya, ban jalan. Ka. Meunan cit ureueng pungoh hana wajéb puasa. Dan hana wajéb puasa lom di ateueh ureueng nyang hana sanggob. Likibrin, karena faktor umur. Jadi keu umur, karena ka tuha that-that. Dan nyoe na ayah di rumoh. Teutanyong, "Eh, neupuasa abu hai?" Akai mantong. Ka utoe yok-yok meunyoe keu basa Aceh. Nyan hana wajéb geupuasa geuh nyan. Cuma geulantoe puasa, geuteubiet breueh. Siuroe, siuroe. Ho geujok keu fakir miskin. Nyan tujuan geulantoe puasa. Nah. Tapi meunyoe na mak di rumoh atau na ayah di rumoh ka jawai geuh. Ya. Kueh na geuduek poli, seumayang lôn seupôt. Ka lheueh seumayang leuhô, tanyong ka leuhô lom. Nyang geukheun ka 10 ka leuhô keu. Mayah teuh. Hana takheun pungo kah. Oleh ureuëng Aceh geukheun jawai. Nyang ubé buet keu saban hana akai. Nyan meunyoe ayah ka jawai, mak ka jawai, atau siapa pun nyang ka jawai, nyan gadôh akai. Hana wajéb sapeue, puasa hana wajéb, breueh-breueh hana wajéb. Karena wajéb puasa keu ureuëng nyang beurakal. Ayah ka hana lé akai, mak hana lé akai. Tapi meunyoe akai keu mantong, cuma ka tinggai keulék ngon tuleueng teuk. Ka lakée geuh. Seucara adat han ék puasa. Nyan lé geutanyoe aneuk, geulantoe mak dan ayah geupuasa kareuna nyang akai geuh mantong, nyoe jak jok breueh. Nah, jak jok breueh. Ka? Nyan breueh jak jok. Ya. Ka. Keu soe jak jok? Keu fakir miskin. Nyan. Ka. Au maradhin la yurja bar'uhu. Dan meunan cit lom hana wajéb puasa sidroe ureuëng sakét nyang hana diharapkan sembuh. Sidroe ureuëng sakét, seucara adat gobnyan hana harapan keu puléh. Bahkan lé dokto ka iponis nyang gobnyan keuneuk abéh umu teuk. Keubeutulan ka troh Ramadhan. Nyan kiban teuntang keuwajéban puasa keu ureuëng nyan? Nyan hana wajéb. Kareuna gobnyan ka kritis hana harapan keu puléh, oleh geutanyoe nyang peutimang ureuëng sakét nyan, nyan boh breueh lagée taboh keuneuk tuha bunoe. Boh breueh. Jak jok keu fakir miskin. Hah? Ya, nyan hana puléh, hana harapan puléh. Teuma troh teuka keajaiban. Lagée bak koran peurah haba ka puléh geuh. Nyan peue na payah kada? Hana. Kareuna adat geuh ka kritis. Keajaiban rupanya ka puléh. Lagée pat koma si trép. Idola jih deh Ronaldo lé Messi. Bak ijak Messi ka puléh. Puléh koma. Ha, ya, karena ka bertemu ngon idola ka. Ha. Nyan berarti meunyoe keajaiban, karena ukuran jih adat atau ahli medis, teutap pantau jih memang hana mungkin kesembuhan lé, nyoe geulantoe puasa. Duit breueh. Puléh cit, hana payah kada lé. Jadi nyan boh jih tiep-tiep uroe. Tiep tiga jih puasa. Ha, tiep-tiep uroe, lagée puasa tiep-tiep uroe, boh breueh tiep-tiep uroe cit. Ya. Tiep tiga berarti ya. Ha, ya. Ya, ban ke. Tapi meunyoe na i rumoh teuh ureuëng sakét, tapi na harapan puléh. Kadang-kadang suami geutanyoe, peurumoh geutanyoe, mak aneuk geutanyoe, tatanyong bak jih, "Sakét ku Abu, hai kupuasa, keunong lambong, ilhap mah." Sakét geuh. Nyan na harapan puléh. Karena meunyoe beutôi-beutôi keubiet-keubiet gobnyan darurah hai geupuasa seucara fisik, nyan óh watée troh Ramadhan, nyoe jeuet hana geupuasa. Tapi watée habéh Ramadhan, nyan payah kada, nyan gaya hana jeuet boh breueh. Bék untuk ureuëng lambong bék geuboh breueh. Nyan payah mubat lé nyan. Puléh. Nyoe meuseu lam tika kata, tapi geuteupeue droe geuh. Nyoe. Nyan hana puléh seucara adat. Nyan lantoe puasa boh breueh. Bék tanyoe kadang sakét teuh, memang biet-biet hai tapuasa. Meunyoe tapuasa sakét teuh brat. Mang kiban teuma? Nyan, biet breueh. Kan peue kheun, preh lé puasa, lé Ramadhan, meunyoe harapan teupuléh, nyoe geuyue kada. Nyan. Ureuëng muda. Nyan, nyan, nyan. Sakét cit watée geupuasa. Nyang laén geupuasa, nyan bagaimana? Nyan udoe-udoe, ya. Meuseu udoe-udoe hai kheun sakét geuh. Kon sakét meunan-meunan, kana lagée ureuëng lé pajoh kuah pliek cirit. Nah, lalu masa ka puasa sakét geuh. Nyan sakét peunyakét. Ya, nyoe sakét meuseu jih, meunyoe geupuasa cit hana mau. Ikheun dokto lom, droeneuh meunyoe puasa han puléh neuh. Nyan contoh rujukan jih bak medis, kira-kira nyang muphom, Nyan jeuet hana puasa, tapi watée lheueh uroe raya, taqada. Teuma meunyoe ilab lambông tirét di meunan nyan sang kon sakét. Lagée ureuëng ka leupah pajoh na. Sai keunong sampai ladôm ka ipo ék teuh. Nyan peue geuh nyan geura sakét kon. Pola makan salah. Ureuëng na sai ka Ramadan ka mah ka ilhab. Ya, nyan kon sakét peunyakét. Hah? Ya, bèk deurita sakét dah peunyakét, eh. Ya. Ka. Lheueh nyan geupeugah lom andai kata sidroe ureuëng murtad. Saboh lahzah siat lam uroe nyan, bateue puasa. Teungoh geupuasa lagée nyan ka roh geupeubuet nyang kira-kira nyang jeuet keu murtad. Nyan langsong bateue puasa. Walau lam watée nyan geuucab saboh keulimah syahadah. Atau na niet geuh nyan nyang jeuet keu murtad. Mak niet keu murtad. Teukalon keuadaan ho nyang geu-eu hai putang péng. Nyoe kutamong kafé di singoh. Geuniet keudroe. Nyoe uroe nyoe jeuet kafé kon singoh. Ya? Nyan murtad. Nah, hai geujak ureuëng Islam sabe na péng. Mutang siat hai bi. Geujak bak Cina ibi. Nyoe singoh kutamong kafé keudeh. Ya, nyan murtad geuh nyan. Nyan meunyoe teungoh lam puasa geupeubuet ata nyan, nyan bateue puasa. Walau geuucab dua boh kalimat syahadah lom. Karena ka geupeubuet nyang jeuet keu murtad, dak seumayang meunan cit. Ya. Ya. Ka. Ya. Atawa na ureuëng meunifah geuh, atau wiladah walau hana kalon darah, atau meuhé geuh. Sidroe ureuëng inong teungoh geupuasa troh halangan geuh, nyoe puasa bateue. Ya. Atau sidroe ureuëng teungoh geupuasa troh pungo. Pungo troh-troh, pungo bui. Kon troh sigoe-goe jih, teungoh geupuasa kam keuleupok-keuleupok hana geuteupeue droe geulie. Nyan pungo kheun. Nyan walau keudeh puléh, puasa bateue. Meukibat desya hana geupuasa, hana peue-peue, karena darurah bunoe. Tapi nyang jelas, puasa ka bateue, karena hadir pungo teungoh geupuasa. Ya. Ka. Ya. Nyang inong. Teuma meunyoe teungeut, walau keudeh seupanjang hari teungeut, nyoe han bateue puasa. Karena nyang kon pungo geuh, walau hana geuteupeue droe geuh. Mulai gobnyan jeuet puasa teubiet fajar ka teungeut geuh. Hana jaga-jaga geuh sampai jeuet buka puasa. Teuka buleuen haram ka jaga geuh. Hah? Teuh laén han jaga geuh. Seumayang, azan hana jaga. Asai ka jeuet buka ka jaga geuh. Nyang ka seupanjang hari teungeut, nyang ka taeu lagée ureuëng seutreh, lagée ureuëng pungo, tapi han bateue puasa, teutap sah. Oh, gobnyan hana geuseumayang, nyan teugantung kiban deungoe geuh. Meunyoe óh watée azan leuho gobnyan na geuteupeue leuho tapi geuéh lom, nyan desya tinggai seumayang. Tapi beutôi-beutôi deungoe, hana teurasa, geuéh sidroe, hana geumeukawen-kawen keunan sidroe geuh, hana soe peugoe, hana geuthèe sapeue. Nyan hana bateue puasa geuh. Dan seumayang hana desya geutinggai. Pakon teungeut, ureuëng teungeut ka hana taklif huköm lé Allah. Teuma kiban, payah kada seumayang. Walau hana desya geuh. Ya? Ya. Ka. Jeuet éh lam puasa teuh, tapi bèk le that. Jeuet éh nyoe geupeugah, naumus shaim ka ibadah, éh ureuëng puasa ibadah. Tapi geubandeng, buleuen-buleuen rahmat, buleuen-buleuen maghfirah, geupeurintah tanyoe lam agama buleuen ibadat. Meunyoe teungeut pane ibadat teuh. Cuma meunyoe tabandeng teuk, nyoe meunyoe kubeudôh na gadôh kupeugah keu gob. Nyan göt teungeut. Göt teungeut tabandeng ngon mupat. Kon teungeut tabandeng ngon beuet Quran. Ureuëng geucok kesimpulan, kan göt éh lam puasa. Nyan keudeh tabandeng ngon ureuëng kuat peugah keu gob, kuat adu domba, kuat geukalon ata hareuem. Nyang nyoe göt geuéh. Bèk geuyakin éh ngon ata laén. Nyoe sibuleuen buleuen keuseumpatan beuribadah. Keupeue éh? Beuet Quran keudroe teuh. Jadi meunoe. Lheueh suboh taéh. Luhô tabeudôh taseumayang, taéh lom. Asa tabeudôh lom. Nyan taseumayang, taseumayang taéh lom. Nyan keuh tabandeng ngon meunyoe geubeudôh, geuduek buah gob. Ha? Ban geubeudôh dek keudeh nyan bak simpang keudeh. Nyan bak simpang hana beutôi gob. Lheueh nyan teuh geulewat ureueng-ureueng nyang ureueng inong ka geu-eu lom. Pahala hana lé, nyan gob bèk geubeudôh. Nyan, gageh. Lheueh nyan meunyoe geubeudôh gobnyan, ya geutanyoe geuduek teunak gob. Nyan tameulakèe beuteungoh. Nah, nyan ketimbang watèe geubeudôh masalah ngon bateue pahala puasa. Nyoe nyang gageh. Tapi antara éh ngon ibadah, nyoe keuseumpatan lam puasa cit peureulee ibadah. Nah. Nyan. Nah, meunyoe tahareuem bateue cit. Nyan, ban. Bateue cit. Nyan. Ka. Hana mudarat lom pitam. Jika na sunyi nibak keduanya pitam dan mabuk oleh ladah nibak uroe. Tapi meunyoe sidroe ureueng pitam sepanjang hari, lam pitam nyan na puléh siat, na sinyumat. Nyan meunyoe pitam gobnyan teungoh geupuasa, na puléh siat, sah puasa. Nyang han sah puasa, pitam ban saboh uroe. Mulai teubiet fajar nyan ka pitam geuh. Kadang ék dara geuh. Kadang bak pajoh saho, kadang phon pajoh sie kaméng. Keunan utak kaméng, ék dara geuh, pitam laju. Hah? Sepanjang hari pitam, hana puléh-puléh meusiat pih. Nyoe nyang bateue puasa. Tapi pitam-pitam geuh. Óh watèe poh 10 beungoh ka puléh geuh. Nyan pitam geuh lom. Nyan puléh geuh lom. Nyan sah puasa. Kareuna na puléh. Meunan cit mabök hana sengaja. Sidroe ureueng pajoh ranup kadang lheueh saho. Mabök geuteuk sepanjang hari, na puléh geuh mabök ranup. Nyan sah puasa. Keucuali mabök ranup ban sepanjang hari. Atau mabök kulat sepanjang hari, hana puléh-puléh, nyoe ya ha, nyoe bateue. Kah? Meunyoe puléh, jih puléh. Tapi meunyoe pungo laén. Sidroe ureueng ngon puasa, siat troh pungo, bateue puasa. Tapi meunyoe sidroe ureueng troh pitam siat, nyoe han bateue. Dak trép pitam hana peue, asai geusyarat beupuléh sagai. Lam teungoh puasa nyan beupuléh. Meunyoe lheueh meugreb puléh, nyoe bateue puasa. Ya. Nyan meunyoe ureueng pitam. Ya. Dan peureulèe puasa niyatun bil qalbi. Peureulèe puasa beuna geuniet lam até. Ha, até nyan beuna geuniet. Dan hana sunat geujak kheun ngon lafai. Ha, hana wajéb. Cuma sunat. Nyan bèk gabuek deh hanjeuet nawaitu. Na dum nèk tuha hanjeuet keu nawaitu, keu puasa. Nawaitu kan sunat nyan. Ya rukon puasa teuh, lam até geubayang niet. Geubayang saja lôn puasa, peureulèe Ramadhan, singoh siuroe, kareuna Allah. Nyan mantong geubayang ka niet. Hana jeuet keu nawaitu shauma ghadin. Hana wajéb kheun. Meunyoe hana roh takheun, jibèk takheun. Nawaitu kling gadeng kheun. Kan shauma ghadin. Maka ka bèk kheun. Jadi tanyoe, nyang rukon jih toh niet. Talafot deungon lafai niat, nyoe hana wajéb jih, sunat. Ha, betul lah. Dah. Pajan taniet tiep-tiep uroe. Ha, itanyoe mazhab Syafi'i. Nyan ban 30 uroe atawa 29 uroe, meunyoe bak surah Ramadhan 29 uroe, tiep malam payah niet. Hanjeuet niet siuroe bak ukeue malam phon. Hanjeuet. Ya, tiep malam payah niet. Pakon? Karena mazhab Syafi'i, nyan per hari nyan geukira ibadat nyang laén, maka butuhkan niat. Ya. Oh, itanyoe taniet cit bak phon. Bak malam pertama meuseu watèe lheueh peugah uman lé Menteri Agama atau pemerintah ka jeuet puasa, taniet mandum. Saja lôn puasa peureulèe Ramadhan ban saboh buleuen lam thôn nyoe kareuna Allah. Taniet nyoe mazhab Syafi'i. Nyoe nyang sah niet tok malam pertama, nyang keudua payah niet lom. Maka taniet hana kira, keutok keu phon nyang sah, keu malam-malam selanjutnya han sah ngon niet phon. Pakon? Karena tanyoe mazhab Syafi'i. Nah. Ha. Teuma Ibnu Hajar peugah, ada baiknya lé geutanyoe nyang berpegang bak mazhab Syafi'i, malam pertama nyan payah taniet ban saboh buleuen. Nyan adalah menurut mazhab Imam Malik. Keupeue tanyoe payah taniet lagée pedoman mazhab Malik, padahai droe mazhab Syafi'i? Ah, watée malam pertama. Ya. Watée tanyoe malam pertama Ramadan, taniet teuk lagée mazhab Imam Malik ban saboh buleuen taniet. Andai kata geutanyoe bak saboh malam tuwoe taniet. Ka tuwoe tapajoh sahu, ka tuwoe taniet. Nah, nyan untuk bék payah takada, tataklid mazhab Malik. Tataklid ju. Hah? Ha, tanyoe tuwoe taniet. Padahai ka lheueh peugah, niet nyoe hana meucéh lheueh sahu. Jameun ka meunan tanyoe, niet meucéh lheueh pajoh bu. Sang-sang meunyoe teukeudi lheueh buka puasa hanjeuet niet. Ya? Ya, nyan hana kira. Itanyoe asai malam ka jeuet taniet. Guru peugah asai ka ilop meuta uroe, ka jeuet taniet. Cuma tuwoe taniet. Nyan puasa hana kira, tapi wajéb imsak. Dan watée habéh Ramadan, payah kada. Nyoe bubék payah kada. Kiban cara? Nyan malam pertama taniet ban saboh buleuen. Saja lôn puasa peureulée Ramadan ban saboh buleuen, lam thon nyoe, karena Allah. Andai kata malam keudua tuwoe taniet, ban tabeudôh ka iazan. Taniet lam até, nyoe lôn ka lôn ikot mazhab Malik. Nyan dak puasa aju. Niet peugah, ka lheueh niet bak phon. Nah. Jadi, betul. Ha. Dia ada pajoh bu, ka geupakat lé ureueng inong. Nyan bateue. Ha, bateue. Ka kira. Ha? Na bateue? Na bateue, ka kira. Ka lheueh kira niet, ya? Nyan, ban. Ka. Atawa Meunurot Abi Hanifah, meusui tanyoe tuwoe taniet watée malam. Meunyoe bak Abu Hanifah, jeuet niet bak awai uroe. Nyan laén. Meunyoe Imam Syafi'i tiep malam payah niet, Imam Malik jeuet malam pertama ban saboh buleuen, meunyoe Abi Hanifah jeuet bak awai uroe. Poh 9 uroe jeuet niet nyan. Niet tok kon sahu poh 9 uroe. Nyan bak Abi Hanifah. Hana taniet watée malam. Jaga sigoe ka tuwoe. Padahai syarat mazhab Syafi'i payah niet watée malam. Ah watée uroe taniet lam até. Nyoe ilôn ka lôn ikot mazhab Abi Hanifah. Poh 9 taniet, jeuet. Saja lôn puasa peureulée Ramadan uroe nyoe, karena Allah, sah puasa, hana payah kada. Nyan ban bandum nyan beujeuet teuh cit. Bék tok bak niet nyang tateupeue. Ban tateupeue, oh, Imam Malik rupanya malam pertama jeuet taniet bak buleuen. Toh nyang jeuet keu bateue puasa nyan hana muphom. Nyan jeuet. Atawa, oh, rupanya barô muphom, irau keuh meunyoe puasa Ramadan na mazhab cit nyang jeuet taniet watée awai uroe. Ikot keunan mantong. Tapi toh nyang jeuet keu bateue puasa meunurot porsi ureueng nyan hana muphom. Nyan jeuet cit. Ya? Nah, maka geupeugah di tanyoe, nyan nyang jeulaih mandum beuna tataklid imam tersebut, meunyoe hana tataklid, nyan geukira ibadat nyang fasid. Meupeubuet keudroe. Nyoe kuniet bak awai buleuen ju, bak awai uroe, bak awai malam, mantong buleuen. Seupo mazhab hana muphom. Meunan seupo san. Ya, meuikot meunan-meunan. Taklid, taklid, tapi hana ho taklid. Nyan kira fasid ibadat. Atawa lôn keuneuk ikot jeuet niet buleuen Ramadan bak awai uroe. Tapi tatanyong, teupeue peundapat buat? Oh, meunan kurupa. Woe jih na surah geupeugah nyan jeuet taniet puasa poh 8 beungoh. Hana mentaklidkan kepada mazhab tertentu, hana jeuet. Nyang keujeuet jih payah pelajari jih leupie. Ya? Ya. Ka. Syarat wajéb puasa, puasa peureulée, nyoe harôh peujatoh niet watée malam. Watée geukheun peureulée ka meucé Ramadhan. Teumasok kaôi, teumasok kifarat, teumasok puasa nyang geupeurintah lé imam. Nyan puasa wajéb. Nyan puasa jeunèh nyang ka jeuet keu wajéb, pajan syarat beuniet? Malam cit. Puasa Ramadhan, pajan taniet? Malam. Itanyoe na tameukaôi. Na tameukaôi tanyoe. Nyoe meunyoe lewat caleg lazem meutulông lôn puasa Senin Keumèh. Puasa sunat. Caleg ka lewat. Nyan kan ka wajéb. Nyan pajan payah taniet? Malam. Ha, jeuet uroe. Meunyoe puasa sunat, Senin Keumèh jeuet niet watée uroe. Tapi bèk poh 12 watée. Poh 12 u yup. Ya? Nyan kaôi. Atawa kifarat. Itanyoe lam puasa, tapeurhubungan suami istri ngon peurumoh teuh. Kan ka keunong kifarat payah puasa 2 buleuen. Nyan taniet pajan? Watée malam cit. Karena nyan teumasok puasa wajéb, karena denda. Atau puasa istisqa nyang geupeurintah lé imam. Meusé tanyoe nanggroe tanyoe ka musém keumarau, musém khueng, khueng that-that. Oleh imam, oleh pemerintah, geuserukan kepada masyarakat untuk jak seumayang istisqa. Roh gohlom istisqa, puasa lhèe uroe. Puasa lhèe uroe. Nyan meunyoe andai kata geupeurintah lé pemerintah, lé raja, lé peumimpin, nyoe geutanyoe rakyat wajéb peubuet. Meunyoe andai kata ka wajéb peubuet, nyan puasa tanyoe ka jeuet keu wajéb. Pajan taniet? Teutap watée malam. Hai peue wajéb nyan? Hai ka geupeurintah raja. Ya, wajéb tundok. Ilôn hai ka tundok pih. Pemerintah nyang kot zalim. Pemerintah nyang kot curang. Nyan laén jih. Pemilu laén, masalah laén, masalah pupuk hana meupat laén jih. Nyan masalah tanyoe óh watée ka pemerintah geupeurintahkan satu bidang pemerintahan nyang kira-kira nyan makruf, wajéb tundok. Masalah keulangkaan laén, nyan hana urusan ngon tanyoe. Awak na ureuëng hai kok puasa keu pemerintah, zalim that pemerintah. Ya, ke? Nyan meunyoe. Nyoe meunyoe ureuëng nyang berpedoman dengan program pemerintah. Oi, lôn keuneuk puasa lagée ru'yah. Nyan jeuet cit, nyan teuseurah kiban amal maséng-maséng. Beunteuk na goe dayah kadong teulat puasa. Ilôn bah kuikot keunan mantong. Hai si ureuëng bawa puasa, soe teulat ikot. Geuteuk ulama teuh teulat. Geu ulama teuh awai buka uroe raya. Jadi, ameudeng na muphom maséng-maséng. Ya. Ya, teuma kamoe ya bun almarhum Abdullahu di Mudi jameun. Setiap pemerintah pun pengumuman tapreh supaya ngat seragam. Ya, oh ilôn hana eu bak pengumuman pemerintah. Sistem ru'yah. Hai jeuet cit. Ya, karena na ureuëng peugah Aceh ngon laén nyoe, laén mat talek. Teuma hana kira jih laén mat talek, karena nyan saboh negara. Watée kheun saboh negara, itentukan pemerintah jeuet puasa pat nyang deuh buleuen. Hana meucéh bak teumpat tinggai geutanyoe. Walau deuh idéh Jawa. Ya. Meunyoe ka geupeugah pengumuman, wajéb puasa. Walau antara Jawa ngon geutanyoe selisih waktu. Na azan bak TV Maghrib, tanyoe gohlom Maghrib. Tapi tanyoe karena nyan adalah perintah sebuah negara, karena tanyoe administrasi negara, hana peue cit. Nyan bèk tapeugah hai ikot pemerintah, zalim. Nyan jeuet Pancasila. Oh, Pancasila. Nikah bak koket. Bak buku koket ureueng tuléh, kan Pancasila. Jadi, hana ureueng peugah. Ya? Ya. Jadi, saboh sisi. Meunan, oh, di mudeh, kah? Ya, bat. Ya. Nyang keu droeneuh, tanyoe bèk geubuek-geubuek, taeu pemerintah pajan jih kah? Jadi bèk na kaji laén. Lalu kaji keudroe bak geuduek, wah, taikot pemerintah. Meunyoe hana taikot pemerintah, pemberontak. Meunyoe lahan laén, nyang keujeuet meuseu peumeurintah ka sah. Beudôh nyan meurintah, hareuem nyan. Karena hana kajian rot segi pasék ngon pasék. Keucuali jeuet tameurintah, meunyoe peumeurintah nyan kafé. Ya? Ya, beutôi lah. Man masalah puasa nyan na, nyan laén-laén peundapat. Nyan teuseurah maséng-maséng. Bèk buka-buka kah? Ya, nanti ka salah muphom balum. Ya. Ka. Lheueh nyan kait lom, beutaén untuk puasa. Ya. Meuseu tanyoe taniet saja lôn puasa peureulèe. Nyan peureulèe beutataén. Peue peureulèe Ramadhan, karena peureulèe nyan le macam. Peue kifarat, peue kaui, beutatentukan. Contoh inoe Ramadhan. Atau kaui, saja lôn puasa peureulèe kaui. Saja lôn puasa, peureulèe kifarat. Taniet ya. Ha. Ya. Bèk han taniet. Nyan meunyoe ureueng peureulèe kaui puasa. Oh kah? Meuseu nyoe na hajat. Nyoe meunyoe lewat lôn peugawèe kali nyoe. Nyoe lazem meutulông lôn puasa. Nyan watèe taniet malam kiban. Nyan taniet teutap wajéb saja lôn puasa, peureulèe nibak kaui. Han jeuet jak puasa saja lôn puasa sunat Kamis. Man ka tameukaui. Nyan ka jeuet keu wajéb, maka 'oh watèe taneuk blah kaui puasa sunat nyang ka tajazam wajéb ngon kaui, nyan watèe taniet payah ceukat fardu kaui. Apa? Nyan tasalah fardu kaui nyang glah-glah. Hah? Saja lôn puasa peureulèe nibak kaui. Nyan, ya. Lagèe buai nyoe. Hah? Annahu shaimu ghadan an Ramadan, au nazar, au kifarah. Man glah-glah kaui nyoe. Iga nyang geumeukaui geupuasa uroe Senin. Watèe keunoe sunat, saja lôn puasa sunat Senin singoh uroe keunan Allah. Seudangkan meunyoe undang-undang kaui, nyan payah ceukat puasa kaui. Wajéb. Maka laniet watèe malam, saja lôn puasa peureulèe daripada kaui keunan Allah. Ataupun saja lôn puasa peureulèe kaui keunan Allah. Singoh siuroe, nyan tapuasa di uroe Senin nyan, nyan ka glah keu kaui. Tapi meunyoe takheun saja lôn puasa sunat Senin keunan Allah, nyoe hana ikra kaui. Berarti tanyoe puasa sunat. Kaui mantong mutang Allah. Nah, ya. Nyan keuban tu. Ya, nyang keuban salah bubu, ka glah-glah kaui. Deuh teuh habéh mui peugah di ceukat ijin. Rupanya kaui pahala ka meugantung. Hah? Ya. Ya, si teuka meuitam. Eh? Ya. Nyan ban cara jih. Ya. Nyan keuban kah? Nyan meunurot, yaitu niat nyang geupeugah inoe. Ka. Lheueh nyan kiban lafai niat. Bèk nyoe meunyoe rencana taneuk amai sunat. Beurmula nyang akmal niat, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya, nyan ka mencakupi mandum. Nyan antar mazhab mandum ka sepakat sah niat. Maka lam mazhab nyoe geupeutimang jih ngon sah mandum. Cuma meunyoe untuk keu sah niet, bacut taceukat ka jeuet, meuseu meunoe. Saja lôn puasa peureulèe Ramadhan, nyan ka jeuet. Hana takheun singoh siuroe, hai cit singoh tapuasa. Hana takheun lillahi, jeuet cit. Ya? Atawa takheun saja lôn puasa Ramadhan, jeuet cit hana takheun fardu, karena Ramadhan cit wajéb. Cuma nyoe nyang neupeugah nyang sempurna, supaya ngon mencakupi antar mazhab. Nyang kiban, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ma Ramadhani keupeue takheun Ramadhani? Ramadhana. Ha, Ramadhani beutôi. Ha? Ha. Ha, bukon salah takheun dum. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ramadhana nyan isim teuga zarah. Na lheueh nun nyan. Ka meusapat ngon alamiyah. Nyan teuga zarah. Teuga zarah nyan baré ateueh. Meunan muphom nan beunahu. Ya. Jadi, payah boh baré ateueh. Meunyoe lagèe nyan kalimat alif ngon nun nyan. Ya, meuseu lagèe Utsmana, nyan jeuet keu Utsmani. Harôh Utsmana. Teuma Ramadhana ngon Utsmana ka saban cit, berarti payah beubarek ateueh. Cuma pakon ka uyueb, karena barô wajéb boh baréh patah, baréh ateueh, meunyo hana kalimat laén keue. Seudangkan Ramadhana nyang pat na hadhi sanati. Meunyo taboh makna saja lôn puasa singoh siuroe, tunai peureulèe Ramadhan ini tahun. Bak kana kalimat ini tahun, maka Ramadhana nyan hana keu Ramadhana lé, ka Ramadhani. Keucuali tanyoe tapiôh bak Ramadhana. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhana. Nyan nyang takheun baréh ateueh. Tapi meunyo takheun hadhi sanati, nyoe payah keu Ramadhani. Ha kan? Bèk neueu bak ipin-ipin. Ha? Ha, ipin-ipin kan geupunoe ka roh ka meunan. Ha? Na neueu kah? Coba na ipin-ipin niat. Ha? Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhana. Ha, hadhi sanati. Nyan ipin-ipin. Hah? Nyan na neueu kah? Kan kai peurunoe tateupeue kah? Jadi bèk keudeh tameurai. Yang sebenarnya kiban. Nya Ramadhani. Hanya pat geutuléh ju bil jarri dengan baréh yub li idafati kana idafah ukeue. Kana kalimat jih ka majmu' antara mudhaf ngon mudhaf ilaih, nyang basa nahu jih. Maka peubaréh patah nyang semestinya hana lé patah, ka kasrah, ka baréh uyueb, pakon, kana na kalimat saboh teuk. Ya, beurokon ka salah, hana peue cit, bèk yo neuék sah puasa beurokon, nyan sunat. Ngieng lé buah meunoe, keutimbang salah takheun lafai, gob bèk takheun, niet tok. Ya. Ka. Nyan masalah niet. Lheueh nyan teubuka puasa ureuëng nyang sengaja. Kon tuwoe puasa walau le oleh seumpama jimak dan makan. Ha. Ka. Itanyoe tamakan. Nyan teubuka puasa. Keusoe teubuka puasa? Ureuëng nyang sengaja. Nyan, sengaja geubuka, sengaja geupajoh. Jadi, bateue kon ngon le sengaja. Sidroe ureuëng geupajoh bu malam puasa, uroe puasa phon. Geupike kon puasa geuh nyan. Saboh nyang geupajoh, troe keudeh. Jih ié lom. Meurukok-rukok lom. Hana geuteupeue puasa. Nyan bateue. Pakon? Kana tuwoe geuh. Tapi na sidroe ureuëng sengaja geupajoh sineuk bu, pane troe geuh. Teutap bateue. Kana bateue kon ngon le, bateue ngon tinggai geuh. Ya. Jadi, meunyoe andai kata geuh nyan tinggai geuh, walau sineuk makanan geupajoh han jeuet keu makanan, han troe geuh, teutap bateue puasa. Tapi meunyoe le tuwoe geuh, han bateue. Meuseutubôh meunan cit, jimak. Hah? Ureuëng kadang-kadang bang geumeukawen. Kadang mak meugang geumeunikah. Maka hana tinggai geuh puasa phon. Ka geumeuseutubôh, tuwoe geuh hana tinggai geuh, peurumoh tuwoe, lakoe tuwoe. Mang that treb ka meuseutubôh. Dah treb meunyoe tuwoe, beutôi-beutôi tuwoe. Nyan han bateue puasa. Oh, peurumoh tinggai, lakoe tuwoe, berarti peurumoh nyang bateue. Di peurumoh pura-pura tuwoe dah. Tapi meunyoe mandua pura-pura tuwoe, nyan mandua bateue. Peue, nyan jareueng sayan tuwoe. Nyan. Ka. Dan meunan cit ureuëng alim, han bateue ureuëng jahi. Nyan, ureuëng jahi. Ya, pakon jahi geuh nyan? Karena hampir Islam geuh nyan atau jiôh udeb geuh nyan ngon ureuëng muphom. Ya, ka. Jadi meunan ureuëng. Barô bateue beugeuteupeue nyang hukôm. Tapi sidroe ureuëng geupajoh makan minum nyang bateue puasa hana geuteupeue nyan bateue. Nyan hana masalah. Tapi nyang geupeumah ureuëng jahé nyan keu soe? Nyan nyang geupeumah ureuëng jahé nyan dua. Nyang peurtama ureuëng ban tamong Islam, nyang keudua ureuëng jiôh udeb ngon ulama. Ya, mualaf. Itamong Islam rab puasa. Lheueh tayue puasa, ipuasa, meurukok keudroe. Hai keupeue meurukok lam puasa? Oh, maknanya hana trok keunan muphom lôn. Sang-sang puasa taniet mantong. Jeuet meurukok. Hana muphom, nyan geupeumah, pakon bak itamong Islam. Atawa gobnyan udeb jiôh that ngon ulama. Ya, geupuasa gobnyan. Jeuet ié keudroe. Tanyong, "Keupeue jeuet ié lam puasa?" "Hana kuteupeu." "Pat tinggai teuh?" "Guna lipéh tinggai." "Hana teungku nan, hana." Nyan geupeumah, meunyoe beutôi-beutôi jiôh. Tapi meunyoe hana jiôh, nyoe jeuet. Meuseu sidroe ureuëng hana geuteupeue. Sebab tanyong tablang nyoe. Lam puasa geupajoh bu keudroe. Peugah, "Oh, mah nyan hana muphom. Tantang puasa jeuet pajoh bu, nyan han geupeumah." Pakon, sisa nyan teungku udeb geuh. Mah hana geujak beuet tok. Salah droe geuh. Jadi keu hana muphom gobnyan teuntang teuh nyang bateue puasa, han geupeumah. Pakon, salah geuh. Pakon salah? Hana geujak beuet. Nyang keujeuneuh kan ka dosa hana geujak beuet. Salah droe geuh. Pakon hana meurunoe. Oh, ilôn hana muphom nyan. Jadi, meunyoe gobnyan toe ngon ulama, toe ngon ureuëng além, hana muphom nyan, nyan salah. Keucuali jeuet geupeugah hana muphom, pat tinggai geuh. Bak po-po jeureunang geuh tinggai geuh. Ulama meusidroe hana itinan. Nyan nyang geupeumah. Tengok geupeumah nyoe. Walau hana muphom. Nyan, kan? Nyang geuduek ngon ureuëng além, toe ngon teungku, sigoe-goe na, bahaya cit. Meusti tameulanga dak peugah hana muphom. Mungken. Oh, ma ilôn hana muphom teungku nyang jeuet bateue puasa nyan. Pat tinggai nyang cupo? Hai meudinjok. Pat tinggai ni, bak mantang. Nyan salah. Pakon jeuet keu salah? Karena udeb toe ngon ulama. Ya? Nyan ban tadi. Ya. Ya. Oh, maka nyoe leh. Ha, ka nyoe, wallahu a'lam bissawab. Ha, ya. Anu. Ha, ka keu tadi leh, kurang sehat leh. Ka keu tenang leh mudah-mudahan. Ha. Ya, ka nyoe, wallahu a'lam bissawab. Agak bau keu lam. Dah. Ha, jadi lagèe